Hamren Wholesale Consumers and Marketing Cooperative Society Limited along shareholder bang 377 arat aphan APHLC aphan ador keso vote kejokji aphan kachiningri pon. Sangrangtik Kangchoklong along jasemet keduk kelak heme jangre BPL mate below poverty line arat atum ahokpet pen sang kelongdunji aphan kedamtang Paipai niphai 19 arni All Party Hills Leaders Conference Hamren MAC angkang pen bangpho chetoidunlo. APHLC asong pen karjapdun lapen symbol kepipon ke Bidya Sing Ingti, Rhinoceros, Komol Sing Dera, Telephone, Longsing Ronghang, Jeep, Rensing Terang, Parrot lapen Longsing Ingti, Football arjan pensi arjapdunji. Laso along shareholders abang 377 arat atum manghu hepin pen ador keso vote kejokdunji aphan APHLC Hamren MAC constituency dun maiphu Birsing Terang ahin pen chiningri pen pachini. General aphan kethap pon varet abangke, labangke nelitum abangke chedondun thekthe. Athe ladak ilitum Karbi atum lapen akaprek kaprek tribes atum ta ladak kachejokdun longle, amen kachethap atum do-olang. Seta hala foreign mate vangphli atum aphan amen kethap pon abangke lake nelitum chedondun thekthe. Lasi nelitum APHLC jongsi hailo pulote la general atum aphan abangke labangke nelitum ingthan ponji. La Karbi lapen akaprek tribes atum aphan apharman nelitum chesong piji lapen klem piji, dam piji. Lasi nanglitum setame mo pen neli paklang-etlo, la bangpho candidate aphan tame nanglitum nangcherapdunnon lapen a-symbol ta mo pen neli paklang-etlo, komat abang kopi a-symbol ma nanglitum pen joike pen kachiniji aphansi pini nelitum anuttin a-shareholder aphan ta chiningrilo. Birsing Terang lapen kilik kachedandunji abangphu Longsing Ronghang atum alamthe arju-ik sinang. Ningkan ko-an pen lone sitame mane ladak opposition ingtangkring ave lapen ladak kachepatedun abang along pen along adim abangke avedet khangjang titi ta uncontest pen ta damdet titi. Sitame kopai keme nelitum APHLC pen nangchedan pidunpo. Lasi choningri thu lethotlo, la shareholder atum an setame la nanglitum APHLC along vote pira nangpahaidunnon lapen nangcherap nangchetodunnon, nelitum ta ako nanglitum aphan puthot nangchematha thupo. Hamren pen Daniel Hi, Karbi Anglong Live.